Oke semua, selamat siang. Ya, ini dapat kerjaan dari user laptop. Nggak lama sih. Core to do kayaknya. Ini HP 560. Agar performanya optimal, jadi hanya dua yang di-upgrade, mungkin hard disk, SSD sama RAM-nya aja yang dinaikkan. Oke lah, cekidot, kita ganti aja lah. Oke guys,
Oke, tinggal kita install ulang. Siapkan bootable, ini bootable Windows 10 yang sudah jadi. Jangan lupa flash disknya. Oke, terbaca RAM 4. Option.
Oke, proses penginstalan karena zaman sudah update, kita harus siap upgrade termasuk hardware dan software karena banyak piranti yang tidak mendukung operating system lama. Jadi biasalah, maunya produsen seperti ini, kita harus update dan mengganti hardware yang lama menjadi baru. Ini hanya suatu upaya pengoptimalan perangkat lama agar agak mutakhir aja, gitu aja. Caranya begini, kita upgrade RAM sama harddisknya.
Prosesnya agak lama guys, karena prosesornya low end. Sekarang zamannya minimal itu Core i5 lah, ini Core 2 Duo. Tapi nggak apa-apa lah, diupayakan lah. Memang harus sabar dikit, dan yang penting RAM-nya sama harddisknya sudah upgrade. Oi! Turu tadi. Cong ngomong dulu. Cong telat tuh nanti gue balik. Apa misal? Aman. Aman, mari guys. Anu. Siapa? Mari sarapan. Terus Yo. dan acara awak mod. Jangan revisi laporan kali ini sih. Ayo, bikin sesuatu.
tunggu sih wis. Oke, tak ngobrol ini. Ini jam 12 sama tuh wis. Ya mau jam Terus ayo tunggu ini. Iki opo? Kamu tahu gak? jangan deh adik nih dari aku flu kan yang aku flu Terus pada anakku jangan oleh oh langsung ini. dia langsung berada pada tangan bapak Alhamdulillah ini sudah selesai guys, sudah masuk Windows. Kita cek dulu display settingnya. sing jero sih anu rapi Oh, langsung trouble. Sementara ndak ono, cuman iku tok lo kan ono sing lugur kabele iku tengah. Iya. Aman ndak ada. Iku tok wis sementara. Iya ngeler iku. Ordo duwo iki. Ordo duwo rame loro asine. Digawe tambah loro tambah papat. Hari sing ganti SSD.